Sa chistin, in the kitchen. Gléasanna leictreacha, electrical appliances. Meaisín níocháin, washing machine. Meaisín níocháin. Tóstaer, toaster. Tóstaer. Oigheann micreathonnach, microwave oven. Oigheann micreathonnach. Cócaireán, cooker. Cócaireán. Cuisneoir, fridge. Cuisneoir. Miasniteoir, dishwasher. Miasniteoir. Citeal, kettle. Citeal. Aerfhriochtóir, air fryer. Aerfhriochtóir. Reoiteoir, freezer. Reoiteoir.